Informe konvertí e mashin di swipe karchi den un mashin portátil di ATM ta birando un modalidat lukrativo pa hopi komersiante. Partikularmente si e téknika aki por sirbi pa asistí turista venezolano den su set pa dòler merikano. Naturalmente, ku esaki ta bai a kambio di un komishon. Awor e transakshon aki ta tuma lugá na sitionan mas inusual ku bo por imaginá. Nos a deskubrí un sitionan aki, ku e senario aki di fondo, nos a papia ku e presidente di Asosiashon di Banko, pa ilustrá e fenómeno aki un poko mas. Un fenómeno ku último tempu ta konosí komo raspamentu di tarheta krédito. A yama nos atenshon aktividat poko komun den sentro di siudat. Pero no tarda muchu ku nos a deskubrí ku ta trata aki di otro modalidat di fenómeno di raspa tarheta di krédito. Un fenómeno ku a bira popular último tempu serka e bishitantenan di nos pais bisiña. Konosé kiko eksaktamente e orígen di raspamentu di tarheta di krédito aki. E fenómeno ta un fenómeno ku a kuminsá algun aña pasá. Ora ku ku Bolívar a devaluá kontra dòler i e aksesibilidat na dòler a bira hopi difísil na Venezuela. E tempu nan a bin regularmente ku kompra i benta di dòler dor di un kasa di kambio, manera nan tabata konosé. Pero asina mes, mi ta kere e bendementu, e kurso no ta favorabel. No solamente e kurso ta favorabel, pero tambe no ta tin dòler tur ora pa tur hende. Terwijl e merkado pretu si ta tin dòler. E venezolano tabata kumpra dòler na un mihó tasa di kambio riba merkado pretu pa paga merkansia ku e kupo di dòler awor ku nan ta haña riba e tarheta di krédito a krea posibilidat nobo. Nan tin nan por sierto kupo nan for di riba nan credit card. Anto ku esei e ora nan por biaha for di Venezuela bin lanta dòler den otro paisnan kaminda ku nan tin aksesibilidat na dòler. Anto bai bèk ku e plaka Venezuela, anto ben anan mes bende e dòler riba merkado negro, saka un ganashi basta grandi for di riba dje, ku por kubri hopi biaha nan vakantie òf e trip plus algun dia di estadia, dus vakantie, algun por ta produkto ku nan a kumpra pa nan mes i bai bèk ku un gasto mínimo, actually, pasobra loke nan a lanta bai bèk bende riba merkado negro, e ganashi ku nan hasi riba dje lo a rekompensá pa nan biahe. Asina e fenómeno a kuminsá. E fluho mayor di venezolano pa Aruba i eskases di sierto produkto riba merkado venezolano a hasi e fenómeno aki mas popular na Aruba i asta ta organisá. I manera bo sa, bo por ripará tambe tin ora na aeropuertonan, tin tour busnan, mi ta bisa di tour busnan legítimo, pero bo tin hendenan ku ta bai ku nan van i nan ta ku afspraak naturalmente reglá promé ku hendenan ku bin, pick nan op, i nan bijvoorbeeld sierto negoshinan, pa nan por kumpra nan merkansia di kual nan tin nesesidat nan pe, pasa na sierto ATM nan, wanneer bo usa terminologia raspa ATM, usa tur loke nan por usa riba riba for di riba nan credit card, i djei nan bai ku e merkansia i e dòler Venezuela, i un bes nan yega Venezuela, atrobe mes fenómeno, bai bende e dòler riba un merkado negro, na un kurso hopi mas grandi, kaminda nan por ehersé ganashi, pa kubri sierto di nan gastonan di e trip, ku nan a bin hasi Aruba kuné, i parti di e komestibelnan ku nan a kumpra tambe. Pero e swipementu di tarhetanan di krédito ta haña un dimenshon nobo, ora komersiantenan usa e mashin pa hasi un transakshon monetario ku e mashin di swipe. Ta un operashon asina nos a deskubrí, kaminda aki bo ta mira klaramente ku ta usando e mashin pa swipe e credit card di turista venezolano i di un forma organisá. Presidente di Asosiashon di Banko ta splika kon e operashon aki ta kana. E mashin di swipe no ta un ATM machine, e no ta un debit, e no ta un mashin ku bo por bai anto saka plaka di dje. Legítimamente bo tin un swipe si bo kumpra un produkto. Awor nan sa esei, komersiantenan tambe sa esei. Sin embargo, nan ta fasilitá e hendenan esaki kontra di un komishon. Kon e ta traha, bo ta bin serka mi, bo ta bisa mi, tende, mi mester di $3,000. As a matter of fact, mi mester di $2,500, pero nos ta swipe 3,000, anto mi ta paga un komishon. Paga un komishon di 10, 5%, e resto mi ke na cash. E komersiante naturalmente ta un treat pe, ta meskos ku un mucha chikitu un snoep, un candy. Dus nan ta swipe e transakshon, nan no ta duna e persona e plaka e ora, Nan ta warda e transakshon clear riba e kuenta bankario, dus nan ta bin despues di un dia òf 2 dia, dependé kon lihé e transakshon nan haña e krédito riba nan kuenta, e ora nan ta bin, nan ta lanta e 3000 dòler, nan ta bai paga e venezolano e ora su 2000 dòler, e persona ta bin tambe bin kobr'é despues di 2 dia, i nan ta keda e ora ku e komishon. Bankonan no ta aprobá e transakshonnan aki i klientenan ta kore e riesgo por kita e mashin di swipe for di nan i nan no ta bini na remarke pa e mashin aki bèk, ya ku ta konsiderá esaki komo un tipo di froude. Giovanni Müller, Notisia Awe Nochi. Bankonan komersial no ta rekomendá klientenan pa hasi e tipo di transakshon aki. Aunke e ta parse lukrativo, e tin un aspekto ku por ta resultá na desbentaha di komersiante. Na dado momento, e turista venezolano ku ta hasi un claim òf kos nan yama charge back riba lokual ku a swipe na Aruba ta debitá e kuenta di komersiante lokal. Mañan nos ta splika kon e asuntu aki ta funshonando i di kon komersiantenan mester ta kouteloso ku e raspamentu di tarheta aki.